Ti pa nagtulong ket awan ti pilpilian na nga edad, marisken lang nga. Dahi tatin ay bata na sarita dagiti miyembro ti PNP San Nicolas Advocacy Group, kalpasan ang nagbalin ang nabalay ti outreach program da iti Barangay 16 San Marcos San Nicolas Ilocos Norte. Dito'y ang nagibunong da ti 20 asag 5 kilo bagas kanagiti nakukurapay a babae ken out of school youth iti nasa o a barangay. Malaksit idayta ket nagsasangwan da tinakamimas a sopas alinoto dagiti on the job trainees ti PNP San Nicolas. Kastapay ang nagiburay da dagiti naimbalitukan asar sarita manipod kadagiti resource speaker. Ang nagibunong tayo manen iti sag pa 5 kilos nga bagas ken basit lang merienda tayo. So, dapat iti subasar na ma'am? Yes, Sir Lawrence. Hopefully, we can still have one outreach program agingga iti agtapos iti January. Kabayatan na dito yan ti maikadwa gundaway ang nag-sponsor ti Share of Free Ride 12 Elite ang haidadauluan ni Mr. Marlon Ordillas Kokya. Dito nga impain ni Sir Marlon tayo nga para kadagiti kwati iti payas sa pa 5 kilos nga bagas nga umay naman danon ti panagayat naman ti kakabsat tayo iti Barangay 16 Payas, Sir Lawrence. Mainaig iti daytoy ket napalaos ti panagyaman ni Barangay Captain Federico Simpliciano iti daytoy anay siyang katlo aktibidad. Bisyare ko na iti ayat iti apo nga pulisya iti ili nga San Nicolas iti daytoy nga imede niya sila kada kami kang ronaan na katigitay ng sponsor iti daytoy nga ipaida nga ayaw da katigitay solo parents iti barangay Barangay San Marcos. Sapay ko iti daytoy nga imede yasideg ayuda kadigiti kakabsat nga rebeg na nga may kanili tulong ket iti masanwanan na aldaw sapay ta umedan to manen. Maipanamnama nga agingga na katapusan ket agisayang kat iti miyembro ti PNP San Nicolas Advocacy Group iti kastoy manen nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Arben. IFM